שום וואונדער פון קרוליק און פארגעסן אין דעם פערד מיט די אימפעריאלן. אזוי ווי זיי זענען אריינגעקומען די גבאי מיט די דער רב מיט די גבאים, האט די ווייב ארויסגעלאזט דעם קרוליק, זיי האבן זיך געפרעגט ווי איז בערל, האט זי געזאגט באלד וועט ער זיין, און דער קרוליק זאל רופן בערל'ען, און בערל איז גלייך אריינגעקומען ביי די טיר מיטן קרוליק, האט דער רב געזעהן אזא וואונדער אז א קרוליק קען צוזאמענרופן מענטשן, ווי איז בערל? האט דאס ווייב געכאפט דעם קרוליק און אריינגעקוקט אין אים אין פנים אריין און געזאגט, לויף קרוליק גיך אין וואלד אריין און רוף אהיים בערל'ן. דער רב מיט די גבאים האבן צוגעקוקט דאס וואונדער ווי אזוי דאס ווייב האט גערעדט צום קרוליק, אים געשיקט רופן בערל'ן, ווי אזוי דער קרוליק איז גיך אוועקגעשפרינגען אין וואלד אריין, און נאך מער זענען זיי פארוואונדערט געווארן ווען זיי האבן דערזען ווי בערל איז אריינגעקומען מיטן קרוליק אויפן אקסל אין די צווייטע טיר און אויסגעשריגן, אט בין איך דא! דער רב מיט די גבאים זענען ערשטוינט געווארן פון דעם וואס זייערע אויגן האבן אליין געזען, האבן זיי אינגאנצן זיך געמאכט נישט וויסנדיג פון פערד, אינגאנצן פארגעסן מיט די אימפעריאלן, און ס'איז זיי אריין א נייער געדאנק אין קאפ, אוועקהאנדלען ביי בערל'ען דעם קרוליק. בערל, האט דער רב אנגעהויבן, מיר זענען געקומען צו דיר דו זאלסט אונז פארקויפן דעם קרוליק, אונזער קהילה איז ארעם און קען קיין שמשים נישט אויסהאלטן, זענען מיר געקומען ביי דיר אוועקקויפן דעם קרוליק און אים מאכן פארן שטאט שמש, דער קרוליק זאל צונויפרופן אלע אויף די פארזאמלונגען. בערל האט זיך ווידער אנגעהויבן קווענקלען אז ער קען נישט, ער דארף אים אליין האבן אויף צו שיקן יעדעס מאל א גאנג, נאר אז דער רב מיט די גבאים האבן זיך אויף אים אנגעשטעקט אנגעזעצט, האט ער אויסגעפרעסט ביי זיי טויזנט קערבלעך און אוועקגעגעבן זיי דעם קרוליק. דער רב מיט די גבאים האבן צוגענומען דעם קרוליק און אוועק מיט גרויס גדילה קיין כעלם. שוין, האט געזאגט דער רב, אצינד דארף מען שוין נישט קיין שמשים, אז מען וועט שיקן רופן אויף אן אסיפה וועט עס נישט געדויערן שעה'ן לאנג, דער קרוליק וועט שנעל ברענגען יעדן צו פירן און עס וועט קאסטן ביליגער. האט קהל באלד אפגעזאגט אלע שמשים און געמאכט דעם קרוליק פאר שטאט שמש. אויף מארגן האט געדארפט פארקומען אן אסיפה, האט דער רב גענומען דעם קרוליק און אים געזאגט, גיי קרוליק רוף אויף אן אסיפה דעם גבאי ראש, דעם גבאי שניים, מאיר שמחה, דעם בערל מזכיר, אלי דעם שותף, מאיר קצב, יאסל'ן און אנדערע. האט דער רב ארויסגעלאזט דעם קרוליק דורכן פענסטער, ס'איז אוועק א שעה, נישט דער קרוליק, צוויי שעה, דריי שעה, ס'איז שוין פארנאכט, נישט דער קרוליק, נאר ס'איז שוין נאך מעריב, שוין פארגעקומען די אסיפה, נישט קיין קרוליק און נישט קיין אסיפה, אויב אזוי איז דאך בערל דער יושב'ניק גאר א געוואלדיגע גנב, האט מען זיך ארומגעקוקט, ווייניג וואס ער האט אונז אפגענארט מיטן פערדל וואס מאכט מיט אימפעריאלן, האט ער נאך אזוי מיאוס אריינגענארט כעלם מיטן קרוליק דעם שטאט שמש. און דער רב מיט די גבאים האבן זיך ווידער אוועקגעלאזט צום יושב'ניק זיך מיט אים אפצורעכענען אזוי ווי עס קומט אים פאר אזא זאך. בערל דער יושב'ניק האט ווידער גוט געוויסט וואס אין כעלם טוט זיך און האט שוין אויסגעקוקט אז אט אט קומט צו אים ווידער דער רב מיט די גבאים און אים מקיים פסק זיין און אפנעמען ביי אים דאס געלט, איז ער געפאלן אויף א פרישע המצאה און אפגעמאכט מיטן ווייב אז אזוי ווי זי וועט דערזעהן פון דערווייטנס דעם רב מיט די גבאים, זאל זי זיך אוועקלייגן אויף דער ערד טויט, און ער וועט זי באוויינען, נאר דערנאך וועט ער ארויסנעמען פון שענקל אן איי און וועט אנקלאפן מיט דעם אין איר שטערן, זאל זי לעבעדיג ווערן און אויפשטיין. אזוי האט ער געטוען, די ווייב, זיי זענען געקומען אריין איז די ווייב געלעגן פארדעקט מיט א ווייסן ליילעך, זי איז געשטארבן, און בערל איז געזעסן לעבן איר און געוויינט, א טויטן באוויינט מען דאך. אזוי ווי זיי זענען אריינגעקומען האבן זיי געזען אזא מין זאך, בערל זיצט און באוויינט זיך, אבער בערל האט זיך נישט פארגעסן, ער איז צוגעגאנגען צום שענקל, ער האט ארויסגענומען א הארט איי און האט איר אנגעקלאפט אין שטערן, און די ווייב איז געווארן גלייך לעבעדיג. דער רב האט געזען אזא מין וואונדער, אז מען קען מאכן א טויטן לעבעדיג מיט אנקלאפן אין שטערן, האבן זיי פארגעסן אין פערדל, פארגעסן אין קרוליק, און זיי האבן געוואלט אפקויפן דאס איי. אזא ליכטיגע נשמה האט בערל געוויינט, טייערע חנה מיינע, אויף וועמען לאזטו מיך איבער אויף די נארישע וועלט? ביים רב און די גבאים איז אפגעשטאנען דער כעס, געבליבן זענען זיי שטיין דערשראקן, באטראכט דאס טרויעריגע בילד און געהאלפן בערל'ן וויינען. פלוצלינג האט זיך בערל אויפגעהויבן און אויסגעשריגן, ניין! דו טארסט נישט שטארבן! דו האסט נאך דיינע זיבעציג יאר נישט אויסגעלעבט! ער איז צוגעגאנגען צום שענקל ארויסגענומען פון קעסטעלע אן איי, צוגעגאנגען צום מת און אנגעקלאפט אין שטערן פון דעם מת, האט זיך זיין ווייב אויפגעהויבן און אוועק א געזונטע און שטארקע גלייך אין קיך אריין. אז דער רב האט דאס דערזעהן האט ער פארגעסן אין פערדל מיט די אימפעריאל און אינעם קרוליק און האט א זאג געטאן, בערל, דו מוזט, דו ווייסט נאך וואס מיר זענען צו דיר געקומען, מיר ווילן דו זאלסט אונז פארקויפן דאס איי וואס איז מחיה מתים, וואס מאכט פון לעבעדיגע טויט, פון טויטע לעבעדיג. אונזער קהילה איז ארעם און די שטאט קען נישט אויסהאלטן קיין דאקטוירים מיט רפואות, פארקויף אונז בערל דאס איי. דאס איז געווען דער לעצטער עטאפ. דער יושב'ניק האט פארווארפן די הענט און פיס, ניין! ער קען דאס נישט! ער האט דאס בירושה פון עלטער עלטער זיידע! וואס האט דאס איבערגענומען פון זיין עלטער זיידע, און אזוי כסדר, עס שטאמט נאך פון די מרגלים פון די אמאליגע פון די אמאליגע דורות. ניין, איך קען דאס נישט פארקויפן, ער האט געמאכט אן אנשטעל, דו מוזט עס אבער טוען, אויב נישט פאר אונז, טו דאס פאר אונזער ארעמע כעלעמער קהילה, האט דער רב מיט די גבאים זיך געבעטן ביי אים, נו, טא וויל איך דערפאר גאנצע טויזנט קערבלעך. האט דער יושב'ניק ענדליך ארויסגעזאגט זיין באגער, דערהער טויזנט קערבלעך, האט דער רב מיט די גבאים נישט לאנג געקלערט, און אים געברענגט די טויזנט קערבלעך און צוגענומען דאס איי קיין כעלם. אין כעלם איז געווארן ששון ושמחה, מען האט שוין קיין מורא נישט פארן מלאך המוות, שוין אויף כפרות די רפואות מיט די פעלטשערס מיט די דאקטוירים, ס'איז דא אן איי וואס איז מחיה מתים וואס מאכט פון טויטע לעבעדיג, באלד האט מען געמאכט א גרויסע אסיפה, א גרויסע.